Lambamızı tamir ettik. Gerçek verdiği watt ortada. Oo, göz alıyor diyor. Kapağını da takarız biraz sonra. Bu da ikinci lambamız. Şuradan eksi yolu kırılmıştı. Biraz kazıyıp yeni yere bağladık, lehimledik. Açalım bakalım. İlk çalışmada 88 ampere kadar, watt'a kadar çekiyor. Amper nereden çıktı be? Toplayınca 83 civarına düşüyor. 84-85 diyelim hadi.